Shvngbe svng pàmvrá yadø vháng we móngdàn taq yøpnv́ng gø mvnv́ng dá rì we rvgaq taq ó vhøm lú nì we nø gvzá nøt shø̀mlv́m rà í nø Gvray svng ang gvcvt vdòng taq íe wa nø nøngmaq shvngbeí vdvm ràe. Gvray svng í tvrà èshø̀lnøng nø dèrgaq kèní dvdì yv̀ngshà. Dèní gø Gvray svng jejú rvt nø yadø vhøm lú nì we nø nøt shø̀m rà íe. Dèní nø mvdøng dvdvm Krismas rvtø̀ taq nø gvzá byoì we ínìgø ang lvjø̄m lòng màsháshaq í kvt kèní wa dø cǿngme wvng nø dvdvmò we tiq lòng v̄le. Dèní nø welòng dang nvng ceng nø ó pàwá Yesu rvgaq tø̀m svng dì yà ngì wa we ang shvni dvdvmlv́m rvtnø welòng vrá shø̀n yǿnge nvmchvng rì íe. Yesu nø Gvray í we vsvng góng nøngmaq dø vsvng góng basha góng shvléshì nø rvgaq tø̀m svng dì yà ngì wa we nø gǿrv̀m í sháìe. Mvkón zàywà rìí gø wedø shvléshì yà ngì wa nø nøngmaqí ni dvshá ngì nø ó shø̀ nì we íe. Í we ang mvtú lòng pàwá dì yà ngì wa lòng èdaq lóngò dvgvp pàwá dì yà ngì wa kvt nø nøngmaqí cìmbàcè. Nøngmaq kaq svng chv́ng nvng dì yà ngì mòe ma. Nøngmaq kaq svng chv́ng nvng dì yà ngì wa lòng í dá ngì. Kadv́ngte rvnaq we mvtú kadv́ngte cáng Satan pè gvcvt kadv́ngte rvnaq we welòng vdòng taq rvgaq tø̀m svng dì yà ngì wa lòng ang mvtú lòng tøptøp á mà dvdá mì kvt kèní nø Krismas kadv́ng nǿng shvlé nø gomùng svrǿng høq Krismas nø wàì we nìgø lvjø̄m màdá lv̀ngdø̀m nø tiqhø̀ng taq ílv́m dø íe. Nøngmaq móng taq gø Krismas tø̀ tuq rá kvt nø Krismas mùngkà dvgǿshàì nø nvpnǿng gø gedition jwá là bì we ó. လူတွေကို ကယ်ဖို့ ခရစ်တော် လူ့ဇာတိ ခံယူလာတယ် wa lòng wa shø̀ nì. Nvpnǿng gø welòng wa ku gǿí gø welòng wa kvt nø we kàí wa mvdv́ngshì. Wervtnø nvmchvng rìé dèní Amerika móng svng ètuq bǿshà we dèpv̀n rì pàwálv́m yayv́ng svng ètuq yv̀ngshà má wa we nø akvt nø shini kadv́ngte nø dvmsháshì nì. Inìgø gǿrv̀m nøt mvcø̀n taq dvdvmlv́m nø Gvray Gvsvng angò gvcvt vdòng taq íshàe wa lòng vnvm daq. Welòng kaq svng nà nánøng kvt kèní nø Gvray Gvsvng nvng namaq vsarlv́m angni vl ràe. Gvrayí pàwálv́m yv́ng dètuq yv̀ngshà má gvzá dèshànøng nø dètuq yv̀ngnøng ni màdvshashaq nø pà nǿnshì ràe ó. Dèpv̀n dvcì cèrì yargaq ètuq yv̀ngshà we ang mvtú nø gvzá rvnaqe wa lòng kaq svng dèdvmnøng nø dèní Krismas rvtø̀ tuq rá vrv̀m taq pàwálv́m rvgaq tø̀m svng Yesu dì yà ngì wa lòng màshá mvdaq màdvdvm mvdaq oqà wa we nøt oqà wa rè wa lòng nøngmaqí sháì. Inìgø oqà nø pàwálv́m wa rè wa we ang mvtú ni mvsháì kaq kèní nø wedv́ngte oqà wa màshì daq. Luka kàru 2 tut 11 ciq. Kadø íe wani dèní Dawi mvrìng taq namaq dvpvt chv́ngshú tiq pè gv̀l bǿà ang nø kàngpè Kristu íe. Mvdø̀ng nø ní kà shø̀nv́m íe. Nvmvt tiq nø Gvrayí nøngmaq svng kadv́ngte mèkuq ngì we èshù ngì we dvtanlv́m rvt dì daqí we nø Gvray nø muqlàng kèní rvgaq tø̀m svng vsvng góng ni shvléshì nø dì yà ngì we. Mvkok ne wa we nø zá shvla dø ó nøt mvcø̀n taq kèní ni shù ngò nø gvzà vgò nø gvzà yà ngò lòng kaq svng a lòe. Wedø tiqdvchá Gvray Gvsvng í nø muqlàng kèní rvgaq tø̀m taq a lì we vsvng rì kaq svng èyà ngì nø mvràí mèchømké nø ngvt vl gø màshvla zá yv̀ng zí yv̀ng í mvchømkéò nø zìrúng rvgaq ngvt vl màshvla nø wedø dvshà we vsvng dø tiqdvchá dèní nøngmaq rvgaq tø̀m taq yadø vchv́ngshàì nø dá chv́ngshàìe. Inìgø Gvray mv́rdv̀ng taq nø gvzá nvm tuqtuq íshà nø dvshá mvré vmà nìnø ka akvt nø gá rvt nò tóng dì nìgø màtøq mì, a tóng dì nìgø màtøq mì wa dvlv́nshàìe góngsha lòng nø. Inìgø pvlàcè dang taq nø nezøq íshà nø kalap svng ngvt vl gø màshvla dvshá mvré vshá mì we kaq svng Gvray svng í yà ngò nø a nècì yø nò. Angí wedø í yà ngì we íe. A wervt nø arì nø màchv́ng mø̀í yv́ng arì nø a yv́ng kèní màshvlut mø̀í wa nø ang vdèní rvgaq tø̀m svng di nø angò shóngnøt dvtan nvng dì daqí. Dèní Krismas rvtø̀ taq ang shóngnøt jø̀ngjǿng nà nøt mvcø̀n taq angò mvkok dvdí nø Èlú nòe ma mv̀ngchv̀ng rìé. Welòng shvngbe shá ràe. Nà nø ngà nø mvrà vdòng taq cv́ngpè mvchøm èwa we nø kadv́ngte rvnaq høq mèchøm yv̀ngshà. Lutshìlv́m tvrà mvl høq mèchøm yv̀ngshà rvtnø wedø í we taq dvshá mvré íshà we nøngmaq kaq svng dvbvnglv́m rvtnø dì yà ngì. Gvzá rvzaq we rvtø̀ gvzá ngølv́m yùrlv́m dvshàlv́m nà hø mò we rvtø̀ taq tiq gǿ gǿí dvbvng ra lòng dvciq dvpvt mànashì. Zàyú shì tiq tiq pè wa o. Nàí nø we mòngkà kadv́ngte shvla we mòngkà ní rv̀m èshø̀ nò we ínìgø táò rí vná we we. Í we nà vdè ni personal we o. Nà vdè í ni tiq gǿ gǿ svng dèbá ngò nø mèzù mò nø í yv̀ng lòng nø dvciq dvpvt màná we. Welòng nøngmaqí dvdvm rè, Gvray Gvsvng í nøngmaq kaq svng èshù ngì nø ang vdè ní muqlàng kèní rvgaq tø̀m svng dì yà ngì we ang mvtú yalòng nø vwa dø mø̀í nøngmaq kaq svng chv́nglv́m rvtnø dì yà ngì wa we ang mvtú. Wervtnø nøngmaq kaq svng kadv́ngte èshù ngìe wa lòng kaq svng dvtan nvng dì daqì wa nv̀mlat kà taq welòng mvzǿ ngì. Vní kà wa kà. Inìnø chv́nglv́m rvtnø dì daqì wa òn. Yesu nø rvgaq tø̀m svng dì yà ngì we nø vsvng kaq chv́nglv́m rvt íe wae. Gvray íe wae dá ngì, jórnònggùn vl wae dá ngì, vsvng kaq chv́nglv́m bv̀nlì wàlv́m rvtnø ang vdè ní dí ràe ma. Ang vdè ní dí ràe ma, Yesu vdè ní dí ràe ma. Jórnònggùn vl wa nìnø kadø gø chv́ng dvngó, kadø wa dvngó. Í we ang vdè rvgaq tø̀m svng dì daqì wa we nø vwa dø mø̀í nv̀mchv̀ng nøngmaq svng chv́ng nvng dì yà ngì wa we yalòng kaq svng tøt ni tøt rang dvdvm ràe nv̀mchv̀ng we. Cv́ng Satan pè wa we nø Gvray nvng ngv̀nshà íe wae. O, Gvray Gvsvng í Adam Ewa svng pv́n bǿà. Pv́n bǿà kvt nø Eden kùlàng taq gà lòe wae. Welòng svng cv́ng pè ngòmshì we nø angní kaq svng dvlø nò nø Gvray pè wur taq kèní yadø lù yà ngà we íe. Weyv́ng kèní Gvray Gvsvng nvng cv́ng Satan pè nø kadí lè mvzv̀n wa nø ó wedø ku shǿn shvlae. Pàwá nø ma Adam Ewa svng we màshvmá ngò svmv́ng dvmú mvrà. Dvgá tiq gǿ gǿ mv́n dv̀ng gø ang nø Gvray íe tiq lòng. Wa nø dvdvm lv́m we. Lvmá dv́ng. Weyv́ng Adam ó Ewa kaq svng shvmv́ng yà ngò kvt kèní Gvray wa we mà. Cv́ng pè dv́ngke wa. Cv́ng pè gvcvt dòng taq yà nì. Angní mv́n yà ngà we ang shvngmang góng shvngmang nvng vbóng dø má nø nø. Ang gønshaq ní vhé bá we vsvng yalòng kaq svng shvmv́nglv́m nø cv́ng pè gvcvt í we. Weyv́ng dv́ng shvmv́ng yà ngò kvt kèní nø Gvray cǿm yà. Màshvmv́ngshaq. Wedø angní kaq svng chv́nglv́m gvcaq nò we. Weyv́ng yv́ngshì nv̀mchv̀ng we. Wervt nø chv́ng we bv̀nlì wa we nø nøngmaq kaq svng to dø Gvray nvng vrv́m vrá shvla we ang zìdv́ng svng høqlv́m rvtnø, tuqlv́m rvtnø, Gvray Gvsvng í gvcaq nò we íe. Zaqlá nì taq ó nvn nvn nyvn rvgaq nø byanbé soe wae ó. Angcè tiq gǿ gǿ taq ma we. Taq ma kvt nø. Nàí gv̀msùng 50 cèng èlv́ng vnò. Nà wa dì rà. Dìdú yé dì mègo rà nì mímà. Ègo kvt nø nvcè gǿ gǿ shvtlv́m yè shvtlv́m wa yè. Wa nø wedø byanbé soe. Akvt nø ya vháng mungdàn taq tiq dé million billion wa nø wedø byanbé soe we zá yv̀ngshì. Í we tiq gǿ cè wa í lvpà wà lv́m èlè gv̀msùng wvng billion wa nø ó wv̀n ní dvbé lv́m lvpà wà lv́m è mvrà we nø we gǿ cè nø mvrà we. Wedø mvwà svng we. Wegǿ gø̀nshaq chv́nglv́m rvtnø gv̀msùng í ni pvlé ràe. Wv̄n ràe. Í we angmaqò gvcvt nø wegǿ gø chv́ng ràe. Weyv́ng byanbé soe rì kaq svng gø taq dúnlv́m rvtnø wedø høq dvzaqshì nø tiqmaq nø vdè kvn wa nø wedø wegǿ kaq svng chv́ng. Welòng kaq svng dvdvm ràe nv̀mchv̀ng rì. Dèní cv́ng Satan pè nøngmaq kaq svng mvchøm we wa we nø shvtìn yà ngì gvyaq yà ngì wa we nø Gvray ang vdè ní cv́ng Satan pè shvyv́ng ó dú taq vshúng we nø koqkv́m rúng taq ngv́n shut gú rò nø rvgaq tø̀m svng ngv́n di nø cv́ng pè shvyv́ng dú taq vshúng we høq í daqì we nø pà rvtnø íe. Nøngmaq tiq gǿ gø màmv́nglv́m rvtnø nøngmaq tvlé ang ngà angmaq tvlé ngà shìlv́m íe wa nø nøngmaq shìlv́m tvlé ang shìlv́m rvtnø dì daqì we íe. Í we cv́ng Satan pè gvcvt we dv́ngte wa mø̀í. Cv́ng Satan pè gvcvt nø vsvng gø shvmv́nglv́m. Gvray gø ang shvyv́ng dutaushì nø angí øplv́m wedø gvcvt í. Yalòng kaq svng Gvray shá we. Kadø gø lut ma, lutshì màshvla, dø ó svng kaq svng, nøngmaq kaq svng mèchǿm yv̀ngshà, nøngchv̀ng ye we rvt nø. Ya Krismas rvtø̀ í rá rv̀m, dvbù we wa nø, haqshìlv́m rvt wa, laq mø̀í. Tiqmaq nø Krismas rvtø̀ í lòng nø, nø v́m aq nø, byoba nø, wedø í wa shvlé we. Dèni nøngmaq nø, wedø ma, wedø laq í ma. Mø̀í nøngmaq kaq svng kadv́ngte rvnaq dø èchv́ng daqshà we tvrà yalòng kaq svng màdvdvmshaq oqà màwáshaq wenǿng wenǿng laq màle wa kà ó. We nvmchvng rìé. Gvzá rvnaq we Gvray Gvsvng ang gvcvt vdòng taq nøngmaq kaq svng chv́nglv́m rvtnø dèni yadø Krismas rvtø̀ wa we rvtø̀ taq Yesu rvgaq tø̀m svng dí nø vsvng góng shvléshì yà ngì nvmchvng rìé. Wekvt nø pà lv́ngshì rà lo. Mø̀í mà laq dí daqlè laq dí nø cv́ng pè svng laq gvzaq mø̀lø pà lv́ngshì rà wa lòng. Pè dv́ng gá rì yv̀ng mø̀lø gvp. Tiq gǿ gǿ nø gvzá mvdaq we tiq gǿ gǿ lòng kvt nø angò vsvng í ma, angmaq rvpcèrì í ma, taq mò nø vsik, mø̀í mà, vsik kaq, vsik jècé lúnlv́m rvtnø rvzaqe. Wedø we jø̀taq ngàí yv̀ngò we taq tiq gǿ gǿ nø wur tutshì dvzá we. Gvzà mvdaq rvt nø ang svng dv́ngkelv́m rvtnø wur rì bvt tutshì dvzá rò nø wedø í. Wekvt wa vsik pècé wegǿ chv́nglv́m rvt vsik pècé zí. Wedø̀nshaq tiq lòng chv́nglv́m rvtnø angò wur tutshìe mø̀í nø ang dai angò dø arì shvngbe shvtin gvyaqshì nø wegǿ gø̀nshaq chv́ng nø íe nvchv́ng. Welòng dø tiqchá nøngmaq nøt mvcø̀n vdòng shvni høq shvngbe nø shvngbe nø cv́ng pèò pvla èzv́ng yv̀ngshà. Kadø gø lutshì màshvla, vngvtshì màshvla, wedø høq èzv́ng yv̀ngshà rvtnø nøngmaq kaq svng chv́nglv́m nø Yesu ang vdè shø̀í màshvyǿshaq mvbø̀n. Gvray svng íshà wervtnø Yesu Kristu nø nøngmaq dvpvt wurgáng taq shì nø angò búng taq kèní shø̀í dv́ngte shvngbe nø shvyǿò nø nøngmaq dvpvt zíshì yà ngì. Ngv́mshì we tiq yv́ng yv́ng dv́ng màvwa nò lv̀ngdø̀m shìá mì, shìá mì nìgø dv́ng màyà wa nø shvràm pa mv̀ngjø̀ngí yàò nø lv̀ngdø̀m taq nvrø̀m taq ngv́mshì we shø̀í nvng tìshv̀lcè vyø̄ nø gø̀nshaq dvt yà. Tiq hv́ncè gø ang góng taq shø̀í mà. Wedv́ngte høq í yá mì we yalòng nø pàwálv́m íe wa nìnø cv́ng pèí nøngmaq nøt mvcø̀n taq zv́ng bǿà we shíng shø̀í sharø shatvng taq zv́ng bǿà we pvlarì dvshvng dvshølv́m rvtnø íe, dvshølv́m rvtnø íe. Èkv́m èmá, mèkv́m nøng wedv́ng mì. Wenø ang kaq kv́m vsvng kagǿí nø gø màmvng nø dvciq dvpvt gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt rvtnø Yesu ang vdè vsvng góng shvléshì nø dì yà ngì we íe. Wervtnø ang kaq kv́m vsvng nø ang nvng tiqdø shìe wa nø tiqløp løpshì nø ang shv́rshuqshì nø dèni Yesu Kristu ang shvwi vpøpshì nø zv́lshì nø ang shv́r mv́nshì we íe nvmchvng we. Dèni Krismas wa we yalòng nø gvzà nø jø̀m vl we gvzà ring we nøngmaq dvpvt gvzà yarì dvdvm nø oqàe Gvray svng e oqàe wa nø ang ngv́n nècì yǿ nø vlv́m rvtø̀ íe wa dø v́m a nø byolv́m tø̀ nø. Mø̀í mà. Gvzà ring we yalòng lvjø̀m mvshai kvt nø nvpnøng gø wàì lo boy gv̀msùng ang gvzà dvbéy nø wàì. Yalòng shvngkàrí dvshvng nvng dèni Yesu nø rvgaq tø̀m svng dì yà ngì. Dì yà ngì dø dì dvchá dèni nøngmaqí wérì wàì nø dvbùì nø vhaqshàì we nø ang jejú rvtnø íe. Luka kàru 4 tut 18 ciq kèní gvrølv́m íe. Vkàngpè ang pvlacè nø ngà mvdv̀mø vhaqmè tapshìe. Kadø íe wani mvshv́m hoq dvsharì nvng dvsharì svng dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt angí ngà svng yøtì í nà dø̀r bǿngà vróngshaq rì svng nø shvlv́ng lúnlv́m mvshǿl nemv̀n rì svng nø vrá yv̄ngshìlv́m shv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt gø angí dèzv́r dakngà nø shvnvl shaqrì svng gø shvlutlv́m rvt nvng vkàngpèí vsvng kaq vtōwv́mshì we ang nǿng dvshvnglv́m dvpvt gø ngà svng dèzv́r dakngà wa vrū we tiq zvng lá lún bǿà. Yesu rvgaq tø̀m svng dì yà ngì we mvtú we lòng í. Vrúngshaq rì svng shvlànglv́m wa we nø nøngmaq nø akvt adø vle mèrú ngì we kagǿ gø mèrú ngì we mí ma. Inìgø pvlacè taq vrúngshaq cv́ng pè mvchøngshaq í yv̀ngshà, í yv̀ngshà nvmchvng rì. Weyv́ng kèní shèlàng bǿshà rvtnø dèní yadø mvlú mvtà mì nìgø dvhǿmshàì nø gvray kaq oqà wàì nø noqngø mì we mvtú yalòng í. Nemàn nezøq í yv̀ngshà, dvshá dvré í yv̀ngshà we, werì kaq svng èpoqaì nø gvray yá wa nø gvray ang tvrà yv́nglv́m muqlàng tvrà kadø íe wa nø dìlv́m rvtnø dèní Yesu rvgaq tø̀m svng dì yà ngì nvmchvng íe. Wedv́ngte rvnaq we mvtú shvngkàrì màdvdvm mø̀í. Wervtnø ngà kadv́ngte mvshv́m mvhoq ǿngà nø cáng Satan pè mèchøng we vdòng taq kèní èchv́ng yv̀ngà wa lòng dvdvm ràì. Cáng pè nø dvbù we Yesu rvgaq tø̀m svng dì yà dì daqì kaq kèní cáng pè nø dvbù we nø. Wervtnø Yesu vsvng kaq svng chv́nglv́m rvtnø dì daqì wa kaq kèní nø ang svng shvtlv́m rvtnø dvbù nø lv̀ngdø̀m nø shvt bǿà we mø̀í ma. Wurgáng taq vtaq nø shvt bá kvt nø angzi angmong di we o yìnbvt kvt rò dvbù we wa. Yamì jòrv́m mà cáng pè nø wedø haqshì wa. 1 Korintu 15 tut 50, 55 ciq, 54 ciq taq kèní rø yo. Iwe bøp sháò we yalòng nø bøp mvsháò we góng washì nø gø̀nshaq shí dvt sháò we yalòng nø gø̀nshaq shí dvt mvsháò we góng washìlv́m í daqì kvt nø kàru taq vrū yà ngà we shìlv́m lòng svng nø jòr weí dv́ng bǿà. Shìlv́m lòngé nà èjòrá mì lòng nø kayv́ng vlá mì. Shì lòngé nàò málv́m shvnèr nø kayv́ng èv́lá mì. Wakà nø wekvt vhøm longe we. Yesu Kristu shì yv́ng kèní zuná mì. Cáng pè mvchøng dv́ng mvngà wa we íá mì. Vsvng gø ang wur taq íe. Vsvng kaq svng chv́nglv́m gvcvt daqà we gvray gø jòrá mì dv́ngkeng mvngà dvshǿng mvngà wa nø. Wa we ínìgø ang zuná mì lòng í. Kàlà. Mø̀í mà. Nà shìe wa lòng nø dèní vsvng shvngbe svrè we. Kagǿ gø shí mvkv́mshàì. Lolosè nø mø̀í mà. Gvzá dvshà lú kvt nø pvpò shø̀ng nø shvlá mvwá wàì nø gø. Ang jǿng shìlv́m lòng kvt nø. Màsvrè mà. Svre íe, ngà nø svre ngà shìlv́m. Wervtnø zìcèrì lv́ngshàì nø á mì nø, o, gozì, gozì lúngì nø gø zìcèrì bv́nshàì nø. Kuqshàì we. Inìgø mvnvn ní mvchá lúng kvt nø bvbò laqshì wa nø. Mercy kill wa nø wedø. Shvt, vshvt ke we gvle. Inìgø nvmchvng rì welòng nø gúngshà shì lòng kaq svng. Pvlacè nøngmaq nø pvlacè cúnshìlv́m rvtnø Yesu Kristuí èchv́ng bǿshà we yalòng gvzá ringe wa lòng kaq svng laq mvnø. Wervtnø kadø íe Krismas nø nǿng vrv̀m Krismas nà dvpvt Krismas nø kadø íe dèbù we ma. Mø̀í mà dèbù nøngmaq. Íe Krismas taq nø dvbùlv́m shv̀ngkà èrí yà yv̀ngshà rvt. O, wa rà we íe. Wa nøngmaq. Wa rà e, mà wa mvdaq. Inìnø, o, a wa e wa lòng mvtú. Gvray svng ang shóngshì we nø nònggùp kà í wa mà. Israel rì kaq svng vl yà ngà we nø. Israel rì nø ngà nvng tvp íe wa we nø nònggùp kà í wa íe wa. Angmaq nøt mvcø̀n nø ngà nvng rúm cà rì. Wervtnø Gvray svng ang shóngshì we nø Nà tiq góng tiq nøt tiq mvcø̀n shvngbeí ngà svng shóngshì ràe we. Mø̀í mà. Shóngshìe wa we. Namaq gø dènà shòngkè ang mìó. Tiq gø gø svng ní shòng bó kaq kèní nø ang shø̀n nvng yv́ng. Mø̀í mà. Vkutshì mvyǿ ra angó dvmv̀n, dvmv̀n mvyǿ ra tiq lv́ngcè mèyv̀ng bó nìnø we. Nvrø̀m rì. Kadø rè. Vl mvnà. Mø̀í mà. Í nà í lo. Wedø íe. Shóng nø ga we nø wedø íe. Í nìnø Gvray kaq svng shóngshàe wa we nø nìnø. Kadø íe. Jø̀ngjǿng shóngshàe ma. Tiq góng tiq nøt tiq mvcø̀n. Gùsik nø lvngdung wa we. Tiq góng tiq nøt tiq mvcø̀n. Wa we nø, wa dø wa we nø. Nònggùp kàí wa mø nvmchvng. Nøt mvcø̀n taq kèní oqà wa nø shóngshì nø, ang shóngshì wa kaq kèní toq mø nø, nøt nøt vcv́n rà we. dvmv́n rà we, vyv̀ngke rà we, toqdøt rà we. Wedø nø màbashaq shóngshø̀ng ló wa, tø̀ngtø̀ng wa høkí nø, argaq rì tete to, vkang nø, angní svma gvmí ma. Vkang we gvzá vl dá rì, svmaqcè. Gv́ng wa we ó nø, wedø wa laq nà dvná wa nò, nà ngà wa we nø ní, nà ngà wa we nø ní, tá svng tàlé vpóké nø, vkang we. Wervtnø nøngmaq vdòng taq, shóngnøt vle wa høkí nø, gvray kaq svng, gvzá mvrøt we nøt vl ràe, wedø màlì høkí nø, wa dø yàe. Wervtnø gvray gvsvng í nø, nøngmaq kaq svng, chv́ng nvng dì yà ngì wa we nø, chutchv́ng bv̀nlì wà bǿà ínìgø, akvt rá nø kayv́ng vle, muqlàng yv́ng nøngmaq v̀llv́m rà dègǿ a íe wa we, èlù dá íe, weni taq íe, jø̀ngjǿng èshòng, èshò ngò má, mèshò ngò má wa nø, jipkélv́m nø weni íe ngv̀mchv̀ng íe, rvgaq tø̀ng taq, kadv́ngte, byoì nìgø, weni taq ni màbá nìkvt kèní dwá bì. Wervtnø gvray svng shúngwv́mshì we nø Mati kàru 6 tut 33 ciq taq wae. Namaqí nø ang móngdàn nvng ang døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng wekvt yadv́ng pv̀n shvngbe namaq svng èrvma daqnønge. Yadv́ng pv̀n wa we nø vzv̀ng kaq vrūshaq rì gvzà íe. V́mlv́m rì, gwáshìlv́m rì, angpv̀npv̀n rì, nøngmaq góngsha nvng cengdø gónggí rì shvngbe. Mø̀í maq. Dèní sushi wa nø we, America móng kaq svng tuq ná kvt nø sushi. Mèmóng kèní rì nø shvngbe sushi wa shì dá. Kayv́ng vní. Pàwálv́m bà nøng lo. Mø̀í maq, pàwálv́m bà nøng. V́mlv́m rvt nø í we góngsha dvpvt í we. Mø̀í wa nø kvt rá nø màshì la we. Wa ràe. Góngsha wa we yalòng taq nø gvray svng í pvlacè èzá ngì rvt nø góngsha gø kadí rè kvp ràe, janmà ràe, shiqshàn ràe, wekvt wa nøngmaq gvray svng í wá dvzv́r we bv̀nlì rì wá lún lú ngì we. Í we zàì kvt kèní nø, tiqkà gø shǿn mvlún lú ngì. Nògú gø dí mvlún lú ngì, shvring taq wá gø mvlún lú ngì. Wervt nø welòng nø rà we ring we tiq lòng íe. Inìgø mvdø̀ng rà we nø welòng mø̀í wae o. Angò døngman lòng nvng ang móngdàn íe wae. Pàwálv́m dèní rvgaq tø̀m taq nøngmaq dvpvt dvciqciq zá nò we chø̀m màvl wa we. Yarì nø chø̀m íe. Kadv́ng nøng zán daq ma nø màshaò. Kani kayaq wa we nø vsvng dvpvt mvsháshì. Welòng taq gvray svng shóngshì we nø rvgaq tø̀m taq kèní léshàì we o. Muqlàng tuq ràe. Mø̀í maq. Muqlàng tuqlv́m rvt nø Yesu nøngmaq kaq svng chv́ng nø dì yà ngì ang mèpvngpvng zv́n lúnlv́m rvt nø dèní dvzaqshàì we íe wa dø mø̀í nvmchvng rìe. Mvzà nì kvt kèní nø cv́ngpè nø gvray svng í Yesuí dv́ngke bá nø ang dvpvt nø svmi móngdàn dvgø̀ we wa we sháò rvt nø gvzá gvlv́ngshìe wae, gvzá dvzaqshìe wae. Yesu shvnvng nvng màlì, ang nvng tiq gø màlì kvt kèní nø gvray kaq svng dv́ng rvgaq tø̀m di høq dv́ng nø wá dv́ng yà ngà nøngmaq nø pà lú mvshǿn a we. Pà shø̀nlv́m gø mà. Mv́nglv́m a íe, wervt nø nøngmaq kaq svng dvbvnglv́m rvt nø gvray nø vsvng góng shvléshì nø dèní rvgaq tø̀m svng dì yà ngì wa we shv̀ngkà shvlá. Yesu kaq svng èkv́m kvt kèní nø cv́ngpè kaq svre mvdà. Gø̀nshaq dvtut lúnlv́m mvtú èwá bǿshà. Tiqni tiqni rvgaq tø̀m taq dvshàì nø rvyùì nø rvlàì nø àlì we ínìgø. Yarì kaq svng chut bǿì ni, yarì kaq svng le bǿì ni nø shvchu mungdàn íe. Iwe rvgaq tø̀m taq yarì chut mèlú nò rvgaq tø̀ mí mèchøm ke cáng Satan pè pvlaí kaq høq ní mèchøm ke we í kvt kèní nø mvlúnshì, muqlàng mungdàn góng mvlúnshì. Muqlàng mungdàn taq nø mvmv́ng mvshèr we tiq hv́n tiq gø góng màshìlá. Inìgø kadø wáshì nø nøngmaq nø mvmv́ng mvshèr nì svng mø̀íshà ma. Dvdá nì wa èshø̀ nì shvngbe nø èshø̀ nò kvt kèní nø shvngbe nø mvjò. Nøt vdè nø vdè daqshì dv̀ng íe kadv́ngte shvla dø shø̀n we, kadv́ngte shvla dø dvdvm we, kadv́ngte shvla dø vle wa lòng. Èdaqshì lòng kè tiq gǿ dvrvtcè gø gvray mv́rdv̀ng taq màpǿ we o. Wervt nø màpǿ rvt nø Yesu tuq yà ngì wa we. Wervt nø Yesu svng mèkv́m ma mènàlǿmshì ma. Nao angkàng wá dvzv́r mèmèyø ma. Wervt nø yadø dvdvmlv́m nø Dèní la í Krismas tuq ráì, Krismas dá ngí nø nøngshv́r tuq ráì, nøngshv́r taq nøt mvcø̀n angshv́r í vtó nø. Angshv́r cè wa wáshì ráì. Gvray svng shòng we nø angshv́r cè í. Roma kàru 8 tut 18 ciq kèní rølv́m íe. Kadø íe wani yamril taq dvshàlv́m rì nø dvgáni nøngmaq kaq vdv́n dvtanlv́m í long we ngø̀r dvgùng nvng shvbóng mvtǿmshì wvng nø dvdvmòe pàwá wani pv́n yà ngà rì í dv́ngte nø í nø Gvray angcèrì dvtánshì daq we svng mvrøt mvshv́m nø ni vlǿ mò nø cáò we íe. Wayo. Gvray, dèní nøngmaq Gvray angcè íshà ma? Íshà ma? Ang jǿng íshà ma? Íshà ni nø pàwálv́m dvshà íe ma o. Pàwálv́m ni dv́ngte rvzaqe ma, gvzá rvzaqe dø gvzà cúnshìlv́m rvt nø gvzá rvzaqe. Rvgaq tø̀m nø cáng pè shvtè dvgá nø gvzá vl rvzaq we dvshà we mvtv́nshaq vdòng taq a lì rvt nø dvshà we. Í we yalòng taq kèní lutshìlv́m dèní Yesu tuq yà ngì rvt nø tiqni nø yarì shvngbe chut bǿ nø narshìlv́m angni vle wa we. Weni nvng akvt dvshàì rì shvdún màshìlá we mèshvdún nø mì we. Mvtaq dàn mú wa mì. Mvtaq dàn mú. Dvgáni lúnlv́m rì Gvray svng í dv́n nai rì muqlàng móngdàn zashøk vpvtlv́m rì nvng akvt rì cún shvbóng màshìlá we. Welòng svng nàlǿmshì nøng we. Welòng svng màlǿmshì shaq rvgaq tø̀m dvrè rì svng wá yà ngì nø nvpni gø nvpni gø werì svng wá í ke rvtø̀ nø be nø Yesu nvng gø màtoq màtiq mø̀í mà. Sushi wa lí nvng ke. Mèjò nvng lora nvng ke nø. Yesu nvng nø kà tvng kelv́m nø pungwà mvnøt cè gø mvlúnshì ma. Nvmchvng rìe, Yesu nvng kà todip rà mèjò nø gø mvrà gúngshà bá lòng íe dø Gvray svng í kùngà zílv́m rvt nø. Ètuq rá nvng ke mòngkà tiqciq níciq cè dvbvng dø shì nvng nø. Angó kà dvmv́n rè. O, Gvray svng é oqàé. Yesu é oqàé, Gvray svng é oqàé nø chv́ngshà rvt nø. Dèní yà dø høq cúnshàì we lé wa nø. Gvzá tvng, vtvng ké rà we íe, í we. Rvgaq tø̀m vsvng rì nø. Vdálv́m rì. Wedø rvgaq tø̀m. Bǿnci bǿnnvng cèrì dèki nø. Gvray nvng la vsar dø o. Wedø èwàì nø. Cv́ng Satan pè nø ang nvng tiqdø dìlv́m rvt wa dvzaqshì we. Inìgø Gvray we vchv́ng bǿshà we angcèrì nø ang nvng tiqdø vcv́n rvt angó tiqdø vl rvt. Wekvt nø angcèrì Gvray angcèrì jø̀ngjǿng Gvray angcèrì dvtán dáò ni taq nø rvgaq tø̀m shvngbe gø dà nø dvbù nø haqshì longe wa. Weni svng cáò nø rvgaq tø̀m taq í dv́ngte shvngbe nø shì nø shóng nø vmø̀l nø vle wae. Nøngmaq gø welòng cáì nø mvrø ni nøngmaq é bvbòe. Bǿn daq ni bvbòe. Mø̀í ma. Polo nø wedø wa we kvt shø̀ng nø nø zá shvla we. Akvt muqlàng svng tuq mèwa we. Í we cúnshø̀ng we nø pà røt íe. Tiqmaq dvpvt vjú vlv́m rvt nø, namaq dvpvt mòngkà dvshvng lúnlv́m rvt nø íe wa we. Í nøngmaq cúnshø̀ng we nø pà rvt nø íe. Nøngmaq pà rvt wa ma. Nøngmaq dvpvt rvt wa, dvpvt wa ma. Mø̀í Gvray svng ang dvbù shø̀ngkà nø cúnshø̀ng. Tiqni nø rvgaq làng ráìe, tiqni nø dvdvm há mungdv̀n taq èlnøng nìgø làng rá mv̀ng ni vl ràì. Weni taq modo shvlá rì zún shvlv́m taq yv́ng. Amen. Amen. Shø̀m shvlá cè rì taq vl gvzà shvlá cè ngaqshì nø narshì nø gonggi lv́m màní rv̀m dvbù nø Gvray mvrdv̀ng taq vhaqshì lv́m angni vl ràe, weni svng mvrøt nø cúnshì ràe. Rvgaq tø̀m taq dvshàì we nø tiqlv́ngcè wa íe mvrà. Cúnshàì. Ní shø̀mcé nøng í ma mvrà lò. Kadv́ngte í rá mvn mvrà tiqma í nø kvt. Ní kíng 12 nøng taq kìní nø angpv̀npv̀n shø̀ nò we nìgø Gvray gvcvt nø mvshashì we. Weni taq tuq rá dø taq zv́n lún lv́m a yí ji dvgá pà gø yí mvji. Mø̀í ma? Íe. Íe, Yesu í go daqì ke màbá á mì kvt mv̀ng nø dwá rì. Dvciqciq vkàngpè á ngà gø we nà nvng rá ngà wa kadv́ngte kì nìgø mvshá ngà we. Màtí kàru shvngøt tut vyv̀ng lúng kvp wa we. Dvbù shvngkà dvshá mò nø cáng vngv́n lùng yà ngà. Nà mung taq kèní mungkà dvshá ngì nø cv́n vlùng yù shàwá dvzv́ng svng gø dvbá yv̀ng shàwá nìgø mvsháng nà svng ngàí mvsháng wa nø nyín bè we ó. Wedø rvtø̀ vle wa we nø nv̀mchv̀ng nìe gvzá dvshat ràì gvzà dvdvm ràì. Wervtnø dènøng Krismas taq kèní nø gǿrv̀m nøt mvcø̀n taq jø̀ng jø̀ng Yesu Kristuí nøngmaq kaq svng èchv́ng yv̀ngshà we ang mvtú ang shvni kadv́ngte rvnaq we kaq svng dvda mì nø mòngzø̀ we Krismas dvbùlv́m Krismas yalòng dvbùlv́m shv̀ngkà nø nà dvbvt wa we rø̀mnv́ng rì svng gø shø̀nlv́m shø̀nlv́m Krismas laqí wvng nø ó. Ang nà we shvngbe mvdv̀m taq we svng mòngzø̀ lòng laq tuq ba. Amen.